Izgubio si, ti si izgubio, nisi došao na vreme. Ja nisam došao. Ja sam vidio. Vladimir, još treba patiti, a? Skine prstu, dobro. Češ da skineš prstu? Da, ne može. Izgubio patiti, a? Nisi došao. Izvoli Fitman. Gdje se odmiraj, se ljutio? Da li se Ćape da osvoji? Šta, finale ovo? Gdje si se? A? Ja. Ooo. Ja svojim. Gdje si tu? Uzmi. Prošli? Čina je svojim, da. Da, prvi! Što sam gledao? Znam papirić.